ẹ̀kọ́ ó ṣe pàtàkì, ó ṣe kókó. Ọ̀nì kan bá wèsùn kẹ̀kọ́ ìṣe irọ́ ni bá àjòyàkú ni. Ohunkóhun kó bá fẹ́ ṣe láyé wọ́n gbọ́dọ̀ ní ìdánilẹ́kọ̀ọ́ lórí rẹ̀. Torí ọ̀nì kan bá béèrè ọ̀nà òun nìkan ṣó ìdánilójú wí èyí ò ṣìnà. Lónìí ọ̀rọ̀ tòní ó dá lórí àdúrà Olúwa. Àdúrà Olúwa. Tí wọ́n rá àdúrà Olúwa nínú ìwé ìrere ti Lúùkù orí 11 kó bá ka ẹsẹ̀ kínní dé ẹsẹ̀ 4 lébẹ̀ wà á rí àdúrà Olúwa. Wọ́n ti ń gbọ́ nípa rẹ̀ tipẹ́. Wọ́n lè yí wá o. Wíwé ìmọ̀ kan ti ń gbàdúrà náà nìyẹn kọ̀. Níjọ́ ká wí kí Jésù ti wí kẹ́tì kọ́ ọ̀rọ̀ àdúrà Olúwa ní kẹ́tì kọ́ jáde. Kẹ̀mí mọ́ rè bá ọmọ ẹ̀yìn kan mú kọ́ sílẹ̀. Ó gbàdúrà níjọ́ ni o. Jésù yà gbàdúrà, ó gbàdúrà kíkankíkan lórí nǹkan. Torí nǹkan tó bá ti kànìyàn lọ́ra bí òjò kò bá kàní lọ́ra náà ṣùṣẹ́ méjèèjì jó. Jésù gbàdúrà níjọ́ ni. Ìyẹn ọmọ ẹ̀yìn kan rí owó ṣá kọ́ ní ìrí wí gan. Títí kò gbá lọ kẹ́ ìṣiré kẹ́ ẹ̀ lajú kẹ́ ẹ̀ rẹ́ bí tẹ̀rẹ́ wàá wọ́n fẹ́ gbàdúrà kí tí o gbẹ ṣáá lọ sùn yín lọ lórí àdúrà àríyá jí ọ débi kò dúró sí. Torí pé wẹ̀lẹ́ ẹ̀kọ́ nípa àdúrà tó òní jẹ́ rí bí òṣẹ́ kan bí igi kan ń là bí ìgbà kan nìyẹn fẹ́ ju iṣẹ́ kan yà á lági bá ló ti rí lójú ọ̀pọ̀lọpọ̀. Ṣùgbọ́n àdúrà ó rọrùn nígbà tí Jésù kọ́ ìyẹn ọmọ ẹ̀yìn rẹ̀ kàn dé gbẹ kọ́ ni ìyókù ayé ran àtúnṣe rẹ̀ ṣẹ́rẹ̀ jèrè rẹ̀ gbádùn rẹ̀ o. Lónìí lẹ́ẹ̀rẹ̀kan sí àkòrí ọ̀rọ̀ mi sí ọ òun ni àdúrà Olúwa. Ìyẹn ọmọ ẹ̀yìn jákúyà bọ̀ bá wí àbá Jésù àdúrà kò gbà ọkàn máa ń yà á lẹ́rù gan kó ti gbàdúrà ni. Ẹ̀rìn kẹ́ẹ̀kan ló ṣe kàn ti gba àdúrà. Kẹ́ẹ̀kan torí pé wọ́n ti mọ̀ wí àdúrà ṣe pàtàkì. Àdúrà ni Jésù ń borí. Onímú ṣẹ́gun kété èèyàn ayọ̀ṣùtì sí èèyàn Farisí èèyàn Sadusí èèyàn ọ̀tá ọṣẹ́ ìránṣẹ́ rẹ̀ láyé ògbà kan wá síbi. Àdúrà ni Jésù ọmú ṣẹ́kẹ̀ ń bẹ́ràn. Wọ́n rí ìbéèrè lọ́rẹ̀ kẹ́ẹ̀kan olùṣe kan ti gbàdúrà. Jésù jákòó rìn bí hàn ó fà á sọ̀dọ̀ ọ̀ra rẹ̀. Kí n bá ti fẹ́ gbàdúrà kí n àwí bẹ́ẹ̀ yìí. Lónìí àti a lọ sínú àdúrà ni torí ó ṣe pọ̀ síbẹ̀. Ṣùgbọ́n ní fẹ́rẹ́ jókì bá bí ìgbà ká ṣẹ̀ṣẹ̀ fẹ́ bẹ̀rẹ̀ àgbéyẹ̀wò àdúrà Olúwa ra òun ni ọ̀rọ̀ tòní. Àdúrà ṣe pàtàkì. Ó yẹ kó nìyàn kọ́ ó dẹ̀ yẹ kó nìyàn á ṣe fúnra rẹ̀ kẹ́ a ṣe lẹ́rẹ̀ kọ̀ọ̀kan títí ká mú mọ́ lọ́ra. Àdúrà ó ní kó nìyàn ti bẹ̀rẹ̀ rẹ̀. Ó ní kó nìyàn ti ṣe láàárín rẹ̀. Ó dẹ̀ ló ṣe kó nìyàn dẹ̀ ti ṣe lùgbèyìngbèyìn. Àdúrà síkọ́ ó máa ń mú àsopọ̀ á sínú ayé ọ̀nìyàn àti Ọlọ́run Olódùmarè ká yóò bójú rí. Bó ti bá ẹ sọ̀rọ̀ bá kó bá kó tẹ́ kúnlẹ̀ kó dijú rẹ̀ sí kété òkè láyé líle. Torí olùmí àkèṣe kàn ká dijú kó bá ti gbàdúrà. Kó yóò dijú sí kété òkè láyé kó máa sùn dí ọ́nì kó bá yóò rí àbára Olódùmarè kẹ́ lọ́run. Kó bá ti gbàdúrà àdúrà á so ọ́ pọ̀ pẹ̀lú Ọlọ́run Olódùmarè ọ̀nìkan láyé ọ̀dẹ̀lẹ̀ ọ̀run. Kàdúrà ẹ̀ ṣe àdúrà máa ń mú àlàáfíà sínú ọkàn ènìyàn. Kété kẹ́ bá yan lérú kọ́ kó níyàn láyà jẹ́ àdúrà já kó mú àlàáfíà. Kó bá ti gbàdúrà lórí nǹkan wàá rí pé àlàáfíà á sínú ọkàn rẹ ni. Yàtọ̀ sẹ́yìn nìsíkọ́ àdúrà máa ń mú ìwà mímọ́ ìsọdi mímọ́ máa ń mú wá sínú ayé ènìyàn. Á fọ ọkàn rẹ á funfun torí kó bá ti súnmọ́ Ọlọ́run sí lọ́dọọrọ á mú àlébù ayé rẹ á máa hàn ọ́ bàánà lọ́dẹ̀ yá gbàdúrà nìkan jẹ́ pé ọkàn rẹ á mọ̀ á sí. Yàtọ̀ sẹ́yìn nìsíkọ́ àdúrà máa ń mú agbára á sínú ayé ènìyàn. Ó bá rà ládùúrà wàá rí pé ògbójúran àti gbóyaran
ọkọjá ordinary ọkọjá lójúṣá, wọ́n máa ń gbójú, wọ́n máa ń lágbára. Ọlọ́run fúnra rẹ̀ lè yàn o, ká ké àpè ó wàá dá a lóhùn nínú Jeremáyà orí 3 ẹsẹ̀ 3. Ó wàá dé mú un lílá àti alágbára ká mọ̀, ó wàá mọ̀ ọ́n. Àdúrà síkọ́ ẹ̀mí Ọlọ́run ní darí rẹ̀. Paul kútẹ́ wíbà ẹ̀mí fúnra rẹ̀ lè kọ́ a ló ṣe ká ti yọ̀ gba àdúrà. Ìwọ náà yọ̀ ya sáìn lónìí o, kọ́ ọ mọ́rúkọ sílẹ̀ nílé ẹ̀kọ́ àdúrà, kọ́ ọ̀dẹ̀ kólé kíláàsì rákẹ́ra wí àbágbàdúrà ẹ̀mí nígbà kan lẹ́rùn ọ̀rà rẹ̀. Ó bá jẹ́ ọmọ Ọlọ́run lọ́yà kọ́ ti dàtún bí wọ́n gbọ́dọ̀ kọ́ ló ṣe kàn ti gba àdúrà. Lo àǹfààní kan nílò ní o, kó máa dúrà, kó mú borí ayé, kó mú borí èṣù, kó mú borí ẹ̀ṣẹ̀. Àdúrà Olúwa Jésù Kristi ọbẹ̀ ọkọ̀ràn o, èwì ń ra ìyè, èwì ń ti gbàdúrà kàn. Èèyàn olùṣọ́ àgùntàn mú ìlú oníbà, wọ́n ti sọ ọmọ ọ̀jọ́rán, wọ́n ti sọ ọ́ dèdàrèdà. Àyíkọ́ bá kàn fẹ́ gbàwẹ̀ gan, wọ́n yóò ra nǹkan amúgbàwẹ̀ nì kọ́ ra kàn. Àyàn àbọ̀ gbá mọ̀jọ́ bayé rẹ jẹ́ sákó lọ́dọ̀ Olúwa máyé rẹ kí Jésù kó bá ti mọ Ọlọ́run ní baba. Òun làdúrà Ọlọ́run, àdúrà Olúwa Jésù bí kò ti bẹ̀rẹ̀ ní kó bá ti fẹ́ gbàdúrà ikọ̀ àwí èyí ní dejọ́ mọ́rin òjò lórúkọ mi ọmọ àbálábí tán mo kàdúrà ṣe tì mo wà láyé mèrì ire o.